Welcome to the leading site news. Rongmongve Police Station angkang along non kevangji MLA election mesen pen kepachun pimeji aphan pura Rongmongve Police Station OC Gunamoni Datta dode sangsepin pen High Command kapringkhat ateng pen sai keklem pon. Rongmongve Police Station OC Gunamoni Datta ahin pen pherangke athengno lamthe kepachini pon ke kadokave solangdo arat do-an ta methang methang ador keso avote kejok pon-etji aphansi chiningri pon. Lapen non amat alam itum ahin pen sai keklem pon bom mate duty kedeng pon bom un ahut ke kethek pon long ke nahok sitame mesen me-et pusi pherangke abitung atum along lamthe nangpaklang dun. Tangte OC Gunamoni Datta lamthe le arju pon sinang. Sachin Dhenta pen Joyson Terang report, The Leading Site News. আমি আপোনালোকক বহুত, কেইবাদিনতো তেনেকুৱা দেখি আছোঁ যে আপোনালোকৰ যে বাইকৰ তেনেকুৱা হেৰি, চোৱা চিতা বা ছাৰ্ভিচ কৰি থকা বা গাড়ীত আহিলে ছাৰ্ভিচ কৰি থকা আৰু লগতে আজি আপোনালোকে যিটো হেৰি ফুটপাথ যে যিটো ডিউটিত কৰিছে, সেইটো বিষয়ে আপুনি কিবা ক'ব নেকি? হয়, এইটো আমাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যন যোনটো আহি আছে, হয়। সেইটোৰ ওপৰতে নজৰ ৰাখি পেলানি, আপোনালোকে দেখি পাইছে যিহেতু, আজি যোৱা বিগত কেইবাদিনো ধৰি চেকিং কৰি থকা হৈছে। আপোনাৰ ফুট পেট্ৰলিং কৰি, হয় নে? ফুট পেট্ৰলিং কৰা হৈছে। এইবিলাক ইলেকশ্যন যাতে ফেয়াৰ হয়, আগন্তুক ইলেকশ্যন ফেয়াৰ হয়, যাতে কোনো দুষ্কৃতিকাৰীয়ে মানে ইলেকশ্যনত বাধা বা হেৰি কৰিব নোৱাৰে। সেইটো প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি, ষ্ট্ৰিক্ট কৰা হৈছে। আপোনাৰ এইটো বহুত টাইটেন কৰা হৈছে। তেন্তে ছাৰ, তেন্তে আপোনালোকে কেইবাদিন যিটো আপোনালোকে যিটো ডিউটি হেৰি কৰি আছে, তাতে ইয়াত হেৰি কি এলিগেল বা আনলিগেল কিবা হেৰি পাইছে নেকি আপোনালোকে? হয়, আপোনালোকে দেখা পাইছে এই বিগত সময়ত, বহুত জেগাত কেছ উদ্ধাৰ কৰা হৈছে বা ড্ৰাগছ ধৰা হৈছে এইখন ডিষ্ট্ৰিক্টতে। হয়। আমাৰ ইয়াতে এইটোৰ বৰ বেছি প্ৰভাৱ পৰা নাই। হয়। সেইকাৰণে যিহেতু আমি তেনেও তাৰ কাৰণে যাতে কোনোবা, মানে দুষ্কৃতিকাৰীয়ে এনেকুৱা বেয়া কাম কৰিব নোৱাৰে, হয়। ইলেকশ্যনত ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে এইখিনি কৰি থকা হৈছে। হয়। আৰু লগতে ছাৰ, এতিয়াতো কাৰ্বি আংলঙতো তেনেকুৱা হেৰিত বহি নহয়, ভিতৰীয়া যে তেনেকুৱা বা হেৰিত তেনেকুৱাতো বৰ্তমান তেনেকুৱা শুনা নাই। তথাপিও আপোনালোকে কিবা সন্দেহ তেনেকুৱা হেৰিত আছে নেকি ইয়াত এই অঞ্চলত বা তেনেকুৱা হেৰি হয় বুলি? হয়। এইটো অঞ্চলত মানে এইটো যিহেতু ইলেকশ্যন কাষ চাপি আহিছে, তাতে ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিবলৈ আপোনাৰ এলকহলৰ পৰা ধৰি, হয় নাই, মানি হয়। বা এনেকুৱা হেৰি ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিব পাৰে, সেইটো কাৰণে এইটো চেকিং আৰু এৰিয়া পেট্ৰলিং কৰি থকা হৈছে। ছাৰ, আপোনাৰ এইটো ৰংমংৱে জুৰিডিকশ্যনৰ, ৰংমংৱে থানা জুৰিডিকশ্যনৰ আণ্ডাৰৰ কিবা ৰাইজৰ কাৰণে কিবা আপুনি মেছেজ দিব আছে নেকি? কিবা এটা মানে হয়, সকলোৱে ভোট দিব। যিহেতু ইলেকশ্যন আহি আছে, সেইকাৰণে ভোটটো আপোনালোকৰ ৰাইট হয়। সেইকাৰণে সকলোৱে ভোটটো দিব। নিজৰ এইটো যোনটো সাংবিধানিক পাৱাৰ আছে, অধিকাৰ আছে, সেইটো হয়। যাতে সকলোৱে সুবিধা লয়। Thank you so much. ঠিক আছে, thank you. Phuloni lapen Tarabasa arat bang 25 sose BJP aparty pen che-osi IPP along kachingbedun. Indigenous People Party chihek pen IPP arat chari asong atum sitame MLA election kachepahai ponji aphan pura Karbi Anglong alongle phelang kacheraikomji aphan dode sangse rat aphan than ponbom apor ahut Karbi arat atum amek prangsi pini There niphai 31 arni Phuloni lapen Tarabasa arat kadokave bang 25 sose BJP pen che-osi IPP asai hem along vang pen IPP aparty along chepokdun tanglo. Halapu BJP pen kache-odun atum ke pherangke athengno along kaningje pon ke kedamtang ningkan 10 lo BJP aparty along kedodun. Bonta ningkan 10 kedodundet ta thangnat akerap kelongledet ajoksi nelitum BJP pen che-o nangkoklo pusi non aphong MLA election ke IPP pen kachetoidun Rajen Timung aphansi pahai ponpo mate IPP aparty aphansi pahai ponpo puta ningje pon. Anparta halapu IPP akongchunbang Kalasi Hanse lapen kaningje pon ke jongsi Karbi Anglong la alongle phelang jok nangji pulote IPP aphan vote pipon, jongsi Karbi Anglong alongle phelang jok van nangne pulote National Party mate BJP aparty aphan le vote pinon. Athe BJP aparty ke Karbi Anglong alongle phelang company aphan kejorlok asai si keklem puta ningje pon. Lasi Karbi arat atum aning kachirui kedo pen ajok Phuloni lapen Tarabasa arat atum nelitum asai hem along vangsi IPP along nangchepokdunlo lapen IPP asong ke jasemet pet silent vote pen nangkepidunji atum dopik, lasi nelitum along ning kethe pen non aphong MLA election ke nelitum Diphu LA pen ke IPP pen kachetoidun abangphu Rajen Timung si haivekji pusi ningje pon. Abang ke lalo BJP along kedamtang ta ningkan 10 ne dolo vote pilo, pahailo, sitame kachechak alam dopiklo he. Seta non abang ke netum abang halapu abang ining tokde si non lapu ako kevang thulo IPP nat si lasi. Alam abang ke non netum non do-an kevang seta BJP pen nangse si kevanglo, IPP nang joining dunlo ning samse. Amatsi la non netum to saran ta la IPP along nang aning kangsamsi nang join dunlo. Ade la BJP atum penang an nangkechak dolo sitame kechak nangkechak pen ta pachun chedetlo ya le he. Amatsi la IPP along ako joining chevang thulo netum. Nelitum non ladak kevang bang 22 bak doji, Dekholpani. Ladak nelitum IPP keklem kedam along, kedamtang BJP alongsi alangtum vote choklo, lapen BJP alongsi alangtum kam klemdun atum saidelo. Lasi bang 25 alangtum workers atum amatsi dak pini dak nelitum office along vang pen alangtum nang BJP along chi-o pen IPP akeklem kedam alongsi alanglitum sitame nangcherapdunpo pu pen ajoksi alangtum methang jongjong kar-i ning kehang ateng pensi dak pini alangtum vanglo, lake Diphu LA angkang along alangtum keklem atum saidelo. Laso along non Dolang. Kevangji atum non aba social organization along keklembom atum pusitame penang an do lapen lason thakthaksi BJP lapen APHLC along ajahak keklem atum, leaders atum sitame do, alanglitum ta nelitum along kevangji aphan kachesik alangtum penang an do. Nelitum non a-trends ateng pulo tangte, nelitum arlo a-current abang ke ingtangpik, nelitum IPP non laso kilik along hedi, lasi IPP aphan aning kedok lapen ning kehang atum penang an rong atok anu sitame lelaplo. Lasi non nelitum kedam aling sitame IPP aphan welcomes nangkedeng atum saide, athe abang ke IPP atum kachesong rong atok bethe tame alam lelaplo. Non kedamtang solar project hadak biga 18,000 Lohorian along kepidet alongle sitame IPP atumsi pejokdunlo. Lason thakthaksi non PSP Phuloni along pusitame nelitumsi IPP pensi case chedanbomlo. Lapen lason thakthaksi Umrongso cement plant Ambani atum kacheraiji along pusitame nelitumsi chesongdunlo. Lapuson pen ajoksi IPP atum akemang abang ke rat atum chini peme, longle phelang avelo pulo tangte Karbi Anglong ke aphi future kevang generation atum aphan abang ke thedung akasiksak kesung chetongji pu abang ke rat atum chini. Laso apotsi pu arlo arlo pen sitame IPP aphan aning kedok pen vote nangkejokji atum ake-ong pidun itum theklo. Lason aning kachethe dopik athema IPP atum akemang la ke nelitum rat atum aphan sitame nelitum thanbomlo. Jongsi nanglitum longle phelangsi kethelang pulo tangte, chinghon pulo tangte, IPP aphan vote joknon pu helo nelitum kipu. Lapen jongsi nangtum alongle phelang angtan aso atum aphan pi tame, pon tame, cherai-et tame pusi jongsi nanglitum kamatha pulo tangte, BJP kali tangte kaprek kaprek National Party atum aphan nangtum vote joknon pu helo nelitum kipu. Jongsi ilitum alongle phelang, itum future generation jongsi ajak kiding itum akhei reng nangjilang pulo tangte IPP akarjap along nanglitum vote pi pen chesong rappet nang pu helo nelitum rat along kepon alamthe. Lasi alangtum kadokave ta nangchetudunji pusi nelitum kroilo. Laso apotsi IPP abang ke silent votes kelongji aphan thedung nelitum ning kethedam do.